ragazzi, dai! Buongiorno. Ti se scontrassi dopo. Rigor. Non si è capito neanche più. Falo girar! Tira, tira! Come? Ma va ancora avanti, quindi va a aprire. No, vedo che... Ah, la Cristina, devo andare. Com'è la Cristina? Jack. Questo è